Ilusat neljapäeva ning tere tulemast vaatama soccernet.ee jalgpallisaadet Silm peale. Täna läheme esmalt külla Aivar Ainistele, mehele, kes töötab Tallinna Kalevi jalgpalliklubis duubelmeeskonna abitreenerina ning on nüüd juba mõned nädalad ka Eesti jalgpallikoondise abitreeneri ametis. Lisaks vaatame, mida ja kuidas teevad kogukonnajuhid, kes siis sel hooajal Premium liigas täie hooga on tööle hakanud ja seda kõike väga tulemuslikult. Head vaatamist! Eesti jalgpallikoondise värske peatreener Karel Voolaid avalikustas abitreenerid, kellega ta oma tiimis koostööd tegema hakkab, panid nii mõnedki nimed tolles koosluses keskmise jalgpallisõbra üllatusest kulme kergitama. Just nimelt põhjusel, et neid ei oleks tingimata mitte Eesti koondise juurde niimoodi nipsust äkki oodanud. Aga nüüd nad seal on ning tööle hakkavad. Läheme ja uurime, mida ja kuidas mõtleb praegu jalgpallist endine Eesti jalgpallikoondise poolkaitsja, nüüdne Eesti jalgpallikoondise abitreener Aivar Anniste. Ja võimalus väravasse lüüa ja pall ongi väravas väga ebaõnnestunud mängis siin. 31-aastane uus Võrema koondise väravas seisond päti minu meelest ja ei tullut tugevat löödki, aga pall on väravas. Väravalööjaks on Aivar Anniste. Eesti jalgpallikoondis sai endale hiljuti uued juhendajad.
Ühel neist on endalgi ette näidata ligi poolsada koondise mängu. Nüüd on ring täis ja mees treenerina koondise juures tagasi. Kogenumad vutisõbrad mäletavad, teistele tuletame aga meelde. Teie ees on Aivar Anniste. Väga ägedad ja vinged mälestused. Et sai palju reisitud, palju mängitud, paljude ägedate kuttidega koos aega veedetud ja ikka ka väga, väga tugevate mängijate vastu mängitud. Et see on see, millest lapsest peale oled unistanud, et ikkagi heal tasemel ja võimalikult palju mängida. Praegu Tallinna Kalevis töötades vaatab Anniste rõõmuga, kuidas erinevad teed noorte ees avanevad. Ehkki ta ise jõudis lisaks Eestile mängida ka Norras ja Rootsis, jäid tema koondise aastat siiski aega, mil võimalused olid tagasi hoidlikumad. Natuke ikka paneb mõtlema, aga ta otseselt ei kripelda. Et sai ikkagi ju vaeva nähtud ja trenni tehtud vastavalt võimalustele, aga teistel olid samasugused tingimused. Et ilmselt välismaal olid kindlasti paremad, aga ma arvan, et otseselt selle taha midagi ei jäänud. Aga tore on näha jah ka praegu neid noori, kellel silmad säravad. See pigem innustab ennast ja paneb nagu järele mõtlema, et kui äge see on ikkagi see unistus, see suur unistus. Kalevi Tuubelmeeskonna abitreener ametit pidava Anniste jaoks on juhendajana tegutsemine olnud senise teekonna loomulik jätk. Ma ei mäleta, kas mingit kindlat hetke või sellist klõpsu käis, aga ma armastan seda mängu nii palju, et ma teadsin kogu aeg, et ma mingil määral sellega olen seotud nagu ilmselt elu lõpuni. Et kas just treenerina või mingis muus rollis, see kujunes siin aja jooksul ja see ei tähenda, et ma nüüd treenerina olen elu lõpuni. Aga kindlasti jalgpall on väga, väga suur ja tähtis osa minu jaoks terve elu. Jalgpallist päris eemal pole Anniste kunagi olnud, kuid vahepeal proovis ta kätt ka muus vallas. Vanalinnas veeti koos Joel Lindpere ja veel mõne sõbraga kohvikut Must Puudel. Seejärel oli Anniste aga ametis kohvikklubis Sinilind. Tänaseks on see tööpõld selja taha jäänud. See on juba paar aastat on sellega kõik. Et ühest küljest ja meelelahutus, teisest küljest ka toitlustus ja üldse ettevõtlus, et väga huvitav kogemus. Et läbi juhuse sinna sattusin ja kindlasti ei kahetse, et väga, väga põnev oli ja õpetlik. Aga sinna tagasi praegu ei tõmba? Ei, see võttis ikkagi nii suure osa ajast. Kuna mul on kodus kaks väikest last, siis ma kindlasti ei mõtle selle peale. Ehkki 40. sünnipäev ei ole enam mägede taga, tõmbab Annistet jätkuvalt ka väljakule. Ning nagu hea veini puhul, pole ka tema oskused vanusega kehvemaks jäänud. Enamjaolt küll Kalevi kolmandas meeskonnas mängimise kõrvalt on Anniste jõudnud siiski korduvalt platsil käia ka esiliigas. Kas noored poisid, vanameistrid siis kõrvale trügima ei kipugi? Ei, no mingit asemel kindlasti trügivad, aga eks ma punnin vastu ja eks mul aastatega on seda mängutarkust juurde tulnud, et kui ma kiiruses jään alla, siis ma jälle kavalusega vahel suudan seda kompenseerida. Tahaks kogu aeg igapäev tahaks mängida, aga no esiliigas on pigem ikkagi olude sunnil, et ma põhiliselt plaanin ikka seal teises liigas Kalev kolmes mängida ja nautida seda mängu veel, et esiliigas vahel on lihtsalt kas on mõned mängijad vigastatud või mõned käivad tööl ja ei ole saanud tulla, et siis on olnud vajadus minna seal natukene aidata, aga ma teen seda väga hea meelega. A-koondis esimesed mängud ja nendega kaasnevad emotsioonid ootavad uue peatreeneri Karel Voolaiu tiimi veel ees. Ent kui Voolaid Annistet enda avimeheks kutsus, oli seegi juba eriline tunne. Ikka läks südamehelt soojaks ehk. Kindlasti see on nagu selline asi, mida iga treener nagu tahaks proovida vähemalt. Et samuti väga vastutusrikas töö, et lihtne ei ole, aga ma ei mõelnud kordagi, et ei kahelnud. Mu roll võib-olla ongi abitreenerina just siis aidata mängijaid ka mingites ütleme, individuaalsetes, detailsetes küsimustes, anda väikseid näpunäiteid juhtnööre. Ja suht ikkagi ütleme, jalgpalli mängu ja treeningu lähedane olukord, et olla seal käed ja jalad juures küljes ja aidata ja toetada, kui mõnel on ka mingid küsimusi, kas siis mängu või ka üleüldse psühholoogilise külje pealt, et aidata oma kogemuse ja teadmistega. Seni on treeneritiitlite juurde nii Kalevis kui ka koondiste juures alati käinud eesliide abi. Millal võiksime aga näha väljaku kõrval peatreener Aivar Annistet?
Ma olen sellele mõelnud, aga hetkel ma ei tahaks seda. Sest ma tunnen, et ühest küljest mul ei ole seda kogemust. Teisest küljest võib-olla ma ei ole võib-olla selleks isegi veel valmis. Ma ei taha seda ühesõnaga. Kui ma tunnen, et ma tahan, siis ma seda lihtsalt teen. Et see peab tulema kõik loomulikult, et ma ei taha kindlasti nagu vägisi hakata kuskile ennast pressima. Et mulle meeldib pigem jah, ütleme mängijatega. Abitreeneril on nagu see selline roll, et ta saab olla mängijatega natuke rohkem sõbralikum kui peatreener. Peatreener peab rohkem distantsi hoidma. Aga mul meeldib niimoodi läheneda personaalsemalt ja anda selliseid juhtnööre just niimoodi üks-ühele. Ja... See on ka vist põhjus, miks sa oled nautinud just noortega tegemist? Jah, see on üks põhjusid. Jah. Ja ma tahan, et läbi noorte arengu saab ju jalgpall areneda. Et see, kui A-koondis nüüd võidab hästi palju, see ei tähenda, et Eesti jalgpall areneb. Areng hakkab ikkagi noorte kasvatamisest ja selle keskmise taseme tõusmisest peale. Tööd seega jagub. Ent oravana rattasanniste ennast veel ei tunne. Ning lõppude lõpuks on üks roll tema elus alati kõigist kõige tähtsam. Ei ole seda tunnet tekinud küll. Ma olen proovinud ikka sättida kõik jõudumööda, et ma saan ikkagi korralikult kõike teha, mis ma teen. Ja see isa roll on ikka kõige võimsam ja ägedam tunne üldse, mis elus on tulnud kogeda. Et see on uskumatu, kui palju rõõmu seal on. Aga ega ta lihtne ei ole. Kui ma oleksin häälekunstnik ja suudaksin teha Toomas Lasmani häält, see on see mees, kes Eesti televisioonis nendele loodusfilmidele on aastaid tekste peale lugenud, siis ma seda teeksin ja ütleksin tema häälega järgneva teksti. Aga mis loom on kogukonnajuht? Mis on tema pesitsemis ja eluharjumused? Mida ta sööb, mida ta teeb ja kus tema käib? Kuidas tema tegutseb? Postimehe kultuurikriitik ja hea sõber Alvar Loog armastab hirmsasti kasutada sõna presents. Ja selle ameti võib-olla iseloomustamiseks sobibki kõige paremini see sõna presents, et sa pead olema igal pool olemas. Sa pead olema olemas oma klubi jaoks, oma klubi inimeste jaoks, sinna alla siis käivad kõik võistkonnad, kontor, fännid, kogukond, kõik see. Ja sa pead olema ülejäänud linna jaoks olemas. Lühidalt selline on aasta alguses kogukonnajuhtidena tööle asunud inimeste töökirjeldus. Nad peavad olema kõike hõlmavad, aga seda kõike hõlmavust peab olema ka võimalus mõõta. Avalikkusele suunatud töö tulemuslikkuse mõõdikuks on publikuarv tribüünidel. Peamine ongi nagu publikunumber ja siis edasi ongi selline juba tagasiside saamine. Siis inimesed, kes käivad staadionil, meie lapsevanemad, noormängijad. Öeldi kohe alguses välja, et legendaarse Flora fänni papa lemmik väljend tulos tai ulos. Ehk et kui ta tulemust ei tee, siis finantseering ei jätku. Et see publiku number on olnud ja number üks. Esimesed kogukonnajuhid asusid pilootprojekti raames tööle mullu poole hooaja pealt Narva, Tartusse ja FC Florasse. Alates selle aasta algusest leiame neid kõikide kõrgliga klubide juurest ning lisaks on oma inimene ka esiliigas mängival Pärnu Vaprusel. Ehk kokku 11 inimest. Olgu siin kohal veel rõhutatud, et tegemist on pika protsessi ja kultuuri mõttemaailma juurutamise projektiga. Läbitud on alles esimene etapp ning siin on lühidalt tulemused. Esimeseks etapiks on just nimelt hea võtta selle hooaja esimene pool, kuna mullu sel perioodil selliseid ametimehi polnud. Nii peaks efekt hästi avalduma. Lisaks on kõik klubid mänginud teine teisega korra nii kodus kui ka võõrsil. Premium liiga publikuarve on viimasel poolel dekaadil väga täpselt kirja pandud, kasutades selleks ka erinevaid kontrollimehanisme, seal hulgas loendust fotode põhjal. Tänu sellele võib järgnevaid numbreid lugeda usaldusväärseteks. Vaadates Premium liigas mängivate klubide summaarset keskmist publikuarvu alates 2016. aastast, joonistub välja sel hooajal möödunud hooaegadega võrreldes järsk tõus. Sel aastal on keskmine mängude külastatavus tõusnud 47%, 253-lt 371 inimese peale.
Seejuures näiteks 16. mänguvooru külastas viiel vutimatsil tribüünidel kokku 3698 pealtvaatajat. Sellist rahvamassi koduliga mängunädala vahetusel pole nähtud enam kui 10 aastat. Neist viiest oli suurima huviga mäng FC Flora ja Nõmme Kalju vahel, mida väisas hooaja rekordpublik 1673 külastajat. Klubide lõikes on protsentuaalselt vägevaima publiku kasvu teinud mullune esiliiga võitja Maardu linnameeskond. Premium liigas on mängudel rahvast 149% võrra enam kui aste madalamal. Maardule järgnevad Narva Transaja 19, Paide 94 ja Kuressaare 91%-lise tõusuga. Premium-liiga populaarseim klubi FC Flora on suutnud oma külastajaskonda kasvatada 58%. Algus oli päris hea. Saavutasime nii-öelda väiksematel mängudel, ehk siis siin Sportland Areenal sellise stabiilsuse. Siis Areenal nüüd kaks mängu on olnud hooaja publiku rekord. Loodame nüüd selles vaimus jätkata, kuigi suvi tuleb vahele, mis kindlasti mingil määral seda pärsib. Flora ongi näidanud selgelt parimat tulemust, kui vaadata palju reaalselt inimesi keskmiselt on tribüünidele lisandunud. Käesoleva hooaja kodumängude keskmine 710 on kasvanud mullusega võrreldes 261 pealtvaataja võrra. Endiselt on Premium liiga külastatavuselt teine meeskond Tartu Tammeka, kelle publiku arvu tõus on olnud tagasihoidlikum küündides nüüd keskmiselt 456. Veel külastab keskmiselt enam kui 400 inimest Mulkide esindusklubi Tulevik. Panin paika selle, et tänavuse publiku keskmise viime 300 ja 3 aastaga 500. Nüüd praegu on enam-vähem täpselt pool hooaega läbi, üks mäng isegi üle poole hooaja. Ja oleme selles mõttes kenasti graafikus või natukene ees. Mõõdukas optimism neile tulemustele vaadates, aga samas kukles osardumast teadmine, et palju on minna võrd. Ja midagi ei tohi nagu iseendisest mõistetud. Kumb on olulisem, kas keskmine või mediaan? Mina väärtustan mediaani rohkem. Ja see on ka see põhjus, miks see stabiilsus just teeb rõõmu. Et meil on sellel hooajal olnud üks mäng üle 500, kaks üle 400 ja ülejäänud siis kõik 300+. Viljandil on mediaan tõusnud 59%. Suurim tõusja on aga Narva Trans 161%-ga 110-lt 287-le. Enam kui 100%-list tõusu on suutnud näidata ka Maardu ja Kuressaare. Ent jättes protsendid taaskord kõrvale ja vaadates tribüünidele juurde tulnud inimeste arvu, siis Trans jääb endiselt liidriks, keskmiselt 177 lisandunud pealtvaatajaga. Väga suur tõusu on näidanud ka Paide linna meeskond plus 157 ja Viljandi tulevik plus 139 inimest. Ma olen alati saaks nagu paremini, aga kuna siiski see on ikkagi seda algus alles, et päris 100% ei soovikski, et tahaks üksed vaikselt ja siis jätkusuutlikult tõusta. Need edetabelid ei anna lõplikku selgust, kes kui hästi on hakkama saanud. Igale klubile on seatud kindlad ja teine teisest erinevad eesmärgid. Seega pole klubide jaoks tähtis võrdlus teistega, vaid ise endaga. Need eesmärgid sõltuvad klubi lähtepositsioonist ja kogukonna erinevustest. Enim kriitiline võib olla mullus Eesti meistri Nõmme Kalju suhtes. Kunagine liiga populaarseim klubi on kukkunud 11 klubi konkurentsis keskmiselt publikuarvult juba 6. Mediaani järgi paiknetakse suisa 9. kohal. Premium liigas on see näitaja madalam vaid Tallinna Kalevil. FC Levadia numbrid on küll kenasti kerkinud ja nad teevad publiku osas oma parimat hooaega, siis ruumi juurde panemiseks on palju just mängudes tabeli tagumise otsa klubide vastu. Tammeka väikest mediaani miinust võib siduda nii tulemuste kui ka varasemalt sellelaadse tehtud tööga klubis, mis tõttu oli neil juurde panna teistest ehk keerulisem.
ent mitte võimatu. Pärnu suutis oma keskmist näitajat tõsta esiliiga kõigi aegade rekordpublikuga, kui legendaarse noorteturniiri Summer Cupi avatseremoonia järel toimus Kirsina tordil mäng Elvaga 1461 silmapaari ees. Mediaani languse puhul tuleb meeles pidada, et võrdlus käib siiski kõrgligas mängitud hooajaga. Kokkuvõtvalt, ehkki arenguruumi leiab, on senine suur edasiminek olnud meeldivaks üllatuseks paljudele spordisõpradele. 9 klubil 11 pole kunagi varem nii palju publikut kodumängudel käinud. Kuidas see juhtus? Probleeme võib-olla ei olegi, et pigem ongi väljakutsed, et kuidas siis jõuda need erinevate huvigruppideni, et kuna need inimesed on nii erinevad, et kui me räägime lastest kuni pensionärideni ja erinevatest eluvaldkondadest ja erinevate huvidega, et kuidas siis neid kõiki samaaegselt kõnetada, et see ongi kõige suurem väljakutse. Tuleb inimestest ja sellest, kuidas inimestega on suheldud ja räägitud, ehk et tegelikult see tõus, me oleme oodanud klubis seda ikkagi juba mingi 3-4 aastat, et selle nimel töö on tegelikult käinud kogu aeg. Et ta nüüd tuli see tõus, pigem on siis ütleme selle UEFA programmi ja liidu programmi poolse toe ja varasemalt tehtud koos või töö siis nagu selline koosmõju. Publiku arv on reaalselt mõõdetav tulemus. Selle tõusu jaoks tuleb vaeva näha mitmel rindel. Kindlasti on see mängupäev on nii-öelda üks vahend, aga on ka nii-öelda väga palju tööd just mängupäeva kõrval, ehk siis just see kogukondlik pool, et ühistegevuse, et nii-öelda klubi poolt siis erinevatele huvigruppidele, erinevatele siis kogukonna liikmetele. Enda üks nii-öelda piirkondlikult me olemegi määranud uue maailma Kristiine ja samamoodi teeme koostööd Mustamäe linnaosavalitsusega. Lisaks siis ongi meie sisemine kogukond, ehk siis meie noormängijad, nende vanemad, noortetreenerid, ultrafännid, kontor, et neid me nimetame siis meie sisemiseks kogukonnaks, ehk siis need, kes meil on juba nii-öelda meiega seotud. Ja muidugi kõik inimesed, kes üldse tunnevad Eestis, et nad huvituvad Floorest ja mitte ainult Eestis, vaid ka välismaalt. Et selles, et see on päris lai mõiste. Tööviljad kogukonnatöös on juba kaasa toonud ka nihkeid numbritega mitte mõõdetavates valdkondades. Viljandi võitis esimesest 9 kodumängust vaid 1 ja viigistas 2. Ent publiku suhtumine mullusega võrreldes on muutunud. Mängupäeva vaib on kuidagi nagu oluliselt parem. Inimesed tulevad varem kohale juba staadionile. See on ka miski, mida me oleme nagu igati soosinud ja jõuliselt toetanud. Lihtsalt istutakse, jäätakse juttu, kuulatakse mossi, süüakse seda meie leget hot dogi ja selline üleüldine huvi klubi tegemiste vastu on samuti sellel aastal hüppeliselt kasvanud. Täna on siis esimene aasta, kus kõik 18 kodumängud on reaalselt välja mõelnud mängupäeva sponsoritega. Me olid juba enne hooaja algust. Mängijad tunnetavad, meie kontoris tunnetame seda, et inimeste poolt ei tule enam üldse seda sellist mängujärgset pettunud kriitikat. Ehk et hinnatakse võitlust, hinnatakse seda, et kutid annavad endast kõik igas mängus. Ja eks selle kinnituseks ka see, et tänavu neid selliseid 0-5, 0-6, 0-7 koledaid pakke pole olnud. Et Paide käest saime 0-6, läheb see mäng ajalukku, aga eelmisel aastal oli meil esimese 9 vooruga 4 sellist tulemust juba. Et on, inimesed on leidnud klubi juurde tee, need, kes on olnud seal varem, nende selline püsivus, on kuidagi sellel aastal nagu eriliselt rohkem tunnetatav ja see on ka silmaga nähtav selles mõttes, et kuidas tullakse mängule, mida kantakse seljas, jällegi detailid, millel võib-olla ise ei oskagi nagu tähelepanu pöörata, aga väljast poolt tunnud inimesed, UEFA programmi mentor Mark Bradley ütles, eks ju, et Viljandi tuleviku mängudel on Eesti liiga klubidest siis kõige suurem protsent inimesi, kes tulevad mängule klubi sümboolikaga. Ma ei olnud absoluutselt mõelnud selle peale, järgmised mängud, vaatasin seda ja nii ongi.
näen päevast päeva või mängupäevast mängupäeva seda, et inimesed, kes tegelikult saaksid staadionile kas sisse tasuta või on neil õigus sooduspiletil, nad tulevad, ostavad 4-eurose pileti. Kui ma küsin, miks sa teed seda, ütleb, aga see on ju nii väike summa, ma lihtsalt nagu põhimõtte pärast. Ja sellised inimesi on järjest rohkem. Tänavu me lõime möödunud aasta kassatulu üle 3 esimese kodumängu. Ja see on ka viinud siis loogiliselt selleni, et meil õnnestus sellel aastal kaudselt võib öelda tänu sellele, et klubi ise suutis raha teenida, osta ära esimene mängija. Ehk et nagu selline väga, väga sümboolne samm meie jaoks. Sokkernet.ee ja jalgpallisaade hakkab jõudma lõpule, aga enne lõpetamist vaatame üle eelvaate eeloleval nädalavahetusel mängitavatele Premium liiga mängudele. Neile vaatab otsa meie oma Rasmus Voolaid. Premium liiga nädalavahetus läheb käima juba homme reede õhtul ning teadskord seoses Nõmme Kalju edenemisega Euroopas tuleb 5 mängu asemel 4 kohtumisega mängu nädalavahetus. Esimesena astuvad võistlust tulla FC Kuressaare ja Tallinna Kalev ning kõik ülejäänud 3 paari peaksid samuti vähemalt paveril lubama põnevaid lahinguid. Pool tundi hiljem läheb käima mäng Tallinnas, kus kohtuvad FC Flora ja Tartu Tammeka. Laupäeval peavad oma põnevast kohtumise FC Levadia ja Narva Trans ning voor lõpeb pühapäeval, kui oma vahel lähevad vastamisi Viljandi Tulevik ja Paide linna meeskond. Selline oli Sokkernet.ee jalgpallisaade silm peale seekord. Täna õhtul soovime siis edu ja elame kaasa Nõmme Kaljule, kes läheb Luksemburgis vastamisi kohaliku Tudelange meeskonnaga ning silm peale tuleb teie ette juba uuesti järgmisel nädalal. Kohtumiseni!